Mam dla Was dzisiaj przepyszną drożdżówkę kręconą z nutellą i wiśniami. Po prostu obłędna. Jeszcze ciepła nutella wypływa ze środka. Potrzebujemy 250 ml ciepłego mleka, opakowanie suchych drożdży, czyli 8 gramów. Dajemy to do miski, dodajemy 120 g cukru. Mieszamy i odstawiamy na około 10 minut. Mam tutaj w misie robota 520 g mąki pszennej, dodaję 2 jajka i moje drożdże z mlekiem i z cukrem, tylko zamieszajcie. Dodaję również około 40 g miękkiego masła i wyrabiam ciasto. Gotowe ciasto jest jeszcze lekko lejące, lekko się lepi, takie ma być. Dzielę je na dwie części, w miarę równe. Jedną część przekładam osobno do miski, drugą zostawiam w misie robota. Do tej w misie robota dodaję 2 łyżki kakao, żeby była ciemna część, a do tej drugiej dodaję łyżkę mąki i jeszcze ponownie zagniatam. Gotowe ciasto przekładam do troszkę większej miski, drugie zostawiam tutaj. Przykrywam i odstawiam na około 2 godziny do wyrośnięcia. Po tym czasie będę musiała rozwałkować jedno i drugie ciasto na prostokąt. Oczywiście podsypcie mąką, jeśli jest taka potrzeba. Rozwałkowany prostokąt jasny, na to daję rozwałkowane ciasto kakaowe. Wcześniej przełożyłam sobie je już na papier do pieczenia, żeby łatwiej mi było je przenieść. Delikatnie wałkiem jeszcze dociskam, żeby mi się razem połączyło. Brzegi odcinam, żeby były równe. Te końcówki zaraz sobie zawinę, jak będę piekła ciasto, to sobie upiekę również. To będą takie małe bułeczki drożdżowe. Szkoda mi wyrzucić tych brzegów. No i mamy gotowy prostokąt. Na brzeg z jednej strony wykładam nutellę, około 3 łyżki. Możecie ją bardziej rozprowadzić lub zostawić w takim jednym brzegu, właśnie jak ja. Ja lubię, jak ona potem wypływa mi jeszcze z ciepłej drożdżówki. No i mam jeszcze wiśnie ze słoika, takie w syropie. Odcedziłam je całkowicie z tego syropu i same wiśnie dodaję na nutellę. Całkiem sporo. Teraz nożem do pizzy lub radełkiem nacinam tak do połowy cienkie paski. Zaraz zobaczycie dlaczego. I każdy pasek skręcam dookoła kilkukrotnie, żeby były takie spiralki. Dzięki temu zrobi się piękny wzorek na naszej drożdżówce. No i teraz zaklejam nasz farsz w środku, tak żeby nigdzie nie wystawało. Sklejam wszystkie brzegi i roluję dookoła. Mam keksówkę 30 na 12 cm. Wyłożyłam ją papierem do pieczenia i przekładam delikatnie nasz wałeczek drożdżówki do środka. Nakrywam ściereczką i zostawiam jeszcze do podrośnięcia na 30 minut. Teraz jeszcze tylko muszę posmarować roztrzepanym jajkiem po wierzchu i możemy wstawiać do piekarnika. Piekarnik rozgrzałam do 180 stopni i będę tak piekła naszą drożdżówkę około 35-40 minut. I gotowe. Zobaczcie, jak się pięknie przyrumieniła i błyszczy. Nie czekam, aż całkiem ostygnie. Będę kroić ją, jak jest jeszcze lekko ciepła. Bułeczki też się upiekły. Piekłam je około 15 minut.
Zobaczcie, jaka piękna. Wyrosła idealnie. Wyjmuję ją z blaszki, zabieram papier. Tak jak mówiłam, moja jest jeszcze lekko ciepła. Mogę ją kroić. Jest naprawdę pyszna. Mięciutka. No i ta wypływająca Nutella obłędna. Jak sobie na noc włożycie jeszcze do woreczka lub owiniecie w folię aluminiową, to na drugi dzień będzie równie mięciutka i pyszna. Oczywiście po całkowitym ostudzeniu. Smacznego!